Breaking news. Tini phungni damsisa jorani koktuma kaham. koktuma porinai Sikla bura. अरे बाप रे ये तो धोती खोल रहा है Sikla bura ni koktuma ongkha. Tini phungni simi wati meche phai tongo. Wati meche phaima pai. Kwa bisingni yongla kesio gitar tamoi musalayo. Yango pon musok tok sat tok tui rok ada musaya ongoi sirugoi kaboi tonglayo. Yango ke hinjo ke tusowaro. Tini phungjorani wati phaima bai rabar bufang rok bebak no bai bekha. Sikla burani koktumawo manjago teibo tini phungni jorao belai ke nokbar sima bai Sikla burani parani tin nok rok bebak no kichukui thangbaika. Haino hai porio Sikla burani koktumawo haino hai manjago tini phungni jorani simi wati phaimani belai marke wati phaima bai bandro kwagoi thangbaika. Aro beba khajawoi ban ni hor thangbaika. Tini ni phung damsisa jorani koktuma kahambo saimaka wati meche phaima bai rabar bagan rok dud bari wano khakhlayo. Rabar buti ma raya bai beba borok rok birma nongoi tongbaika. Sikla burani koktumawo teibo manjakha pon musok rok ada sana jaga krika khetorogo bebak no tui pungoi thama bai pon musok rok ada sana jaga krika te beba jorao no birman tekto nangoi tongbaika. Nokbar wati phaimani bai tini salhamya wngmani bai chana nungnani kamai kwrui ongtongnai borok bo bebak no wana laijak sal bufur hamlangno hinoi Sikla burani koktuma kahambo teibo manjago tini phung damsisani simi wati phaima bai kwa rok bo tui pung thangbaika lama rok bo bebak no hamya ong thangbaika. Sikla burani koktumawo teibo manjakha tini ni koktumawo manjakha tini sapung wati phaina tongmani Sikla burani koktumawo manjakjak. Sikla burani koktumawo teibo manjago tini sapung wati phaima bagoi ये भगवान क्या जुलुम है kochukti birnai birkhung rok bo tini muthagoi toni jangnai. Sikla burani koktumawo teibo manjakha ayang uyang nahar nakhai kheto koplom tui ayang uyang nahar nakhai kheto koplom tui mai bor chanai rokni bagoi khai koktuma kaham wngkha. Sikla burani koktuma porimu arono paikha awa tokye buphango kakha tokye